Baiklah, Dewan Juri dan hadirin. Penampilan berikutnya adalah nomor undi 26 dengan judul puisinya Abâ ghun Sakarat. Dari peserta nomor 26, Bekto Kato. Tepuk tangan menyambut peserta 26. Tang nyabâ ghun sakarat. Kaator dâ' kèlapè lu'-bulu' semmo. Andhidhân Abdul Ghani. Satèya sèngko' manjheng. Mandheng tokang tèngghâl sardhâdhu Bâlândhâ bân kamaraddhânna bhângsa è lon-alon lu'-bulu'. Tang nyabâ pajhât ghun sakarat. Tapè ta' tako'. Apèsa bi' tang raghâ, kalamon asabâb abhilâi naghârâ. Sèngko' aromasa la ta' sèsèp dhâri pastè, tapè tolong lèlanè. Tang mowa jhâ' sampè' tathokthok kalabân kamaraddhânna bân sapatuna Bâlândhâ jhâ' cem-macem. Tang nyabâ pajhât ghun sakarat. Tapè ta' tako'. Èkala' tokang tèngghâl Bâlândhâ. Ta' tako'. Lobângnga tèngghâl pamaso' ka colo'. È dinna' è lon-alon lu'-bulu'. Tepuk tangan untuk peserta 26.